Poulos, who does not speak Spanish, received inadequate translation. Poulos needed adequate translation to explain accusations against him. Eyaletinde, hatta ülkesinde zamanında sembol haline gelmiş ve azmin örneği olmuş bir aile. Poulos ailesi. Çocukları ve eşi için fedakar bir çift. Aynı zamanda dışarıya çok da mutlu gözüken bir aile. Gözüken diyorum çünkü bu ailenin ardında korkunç bir dram yatıyordu. Çünkü gerçek, görünenden epey farklıydı. Poulos evliliği yaklaşık 13 yıl sürdü. Bu ayrılığın hemen sonrasındaysa ailenin babası olan John'un karanlık tarafı ortaya çıkacaktı. Eşi ve 3 çocuğu önemli zorluklar atlatmalarına rağmen John onları acımasızca terk etti. Zamanla artık daha gaddar bir adam haline gelen John, sırf eşinden öç almak için ailesinin tüm mal varlığını umursamazca bir vakfa bağışladı. Fakat bu vakadaki asıl gaddarlık bununla sınırlı kalmamıştı. İyi seyirler dilerim. Tanrı aşkına kimsin sen? Hiç beklemediğim o adam. Ben Conrad. Kan ve DNA örnekleri sistemdeki kayıtlarla uyuşmuyor. Bravo 6. Karanlığa geçiyorum. Ondan sonra fayton sola döndü, sonra sağa. Filit kanalının üstünde arabanın tekeri sekti. Askeri polis buraya geliyor. Korku daha bulaşıcı bir durumdur. İster duvara, ister kağıda yazın. Karakteristik özellikleriniz hiç değişmez. Derilerini neden yüzüyor dersin, Ajan Starling? John Poulos, 1988'de Amerika'nın Wisconsin eyaletinin Franklin bölgesinde doğdu. John, 2009 yılında lise aşkı Ashley ile dünya evine girdi ve çiftin 3 çocuğu oldu. John ve Ashley, onları tanıyanlara göre mükemmel bir çiftti. Bu kısmen doğruydu. Çünkü bu mükemmellik yaklaşık 7 yıl sürdü. Çift, 2016 yılında üzücü bir haber aldı. O vakitlerde 4 yaşında ve ailenin en büyük oğlu olan Jackson, yılda yalnızca 250 kişide bulunan son derece nadir bir kansere yakalanmıştı. John ve Ashley çifti bu durumun ardından kenetlenmeye ve Jackson için bir çare aramaya başladılar. Ve çift bu kansere karşı yeni bir tedavi türü olduğunu öğrendi. Bu tedavi türünün yönetilmesi ve tıbbi araştırılması ABD Sağlık Bakanlığı'na bağlı FDA kurumu tarafından yapılmaktaydı. Fakat çiftin bu tedaviyi alabilmesi için $60.000 ihtiyacı vardı. Ancak o vakitlerde ailenin bu denli bir parası yoktu. Oğulları Jackson'ın tıbbi faturaları için bu gerekliydi. John ve Ashley buna bir çözüm üretmeliydi. Poulos çifti tedavinin detaylarını ve faturasını tüm tanıdıklarına duyurdu ve akrabaları da dahil olmak üzere yerel halktan maddi yardım toplanmaya başlandı. Poulos ailesi nihayetinde bu parayı topladılar ve 2017 yılında Jackson'ın ameliyatı yapıldı. Jackson 13 saat meşakkatli bir ameliyat geçirdi ve Jackson'dan 150 parçacık şeklinde iyi huylu tümör alındı ve Jackson böylece kanserden kurtulmuştu. Bu olay Poulos çiftinin duygusal bağlılığını artırmıştı ve Jackson'ı sağlığına kavuşturan Poulos ailesinin azimli mücadelesi onların yaşadığı eyalet ve ülkenin büyük bölümüne ilham vermiş ve ses getirmişti. Hatta aile 2018 yılında meclis başkanının onur konuğu olarak davet bile edildi. Poulos ailesi onları izleyen insanlar için bir sembol haline gelmiş, zorluklara karşı umudun ve mücadelenin güzel bir örneği olmuştu. Ancak İnsanlara ilham veren ve onlara adeta sembol olmuş bu ailenin kısa süre sonra karanlık bir şekilde dağılacağını birçok insan tahmin bile edemeyecekti. Çünkü hiçbir şey göründüğü gibi değildi. Kapalı kapılar ardında Poulos ailesi insanlara örnek olmaktan çok uzaktı ve bu sadece bir kişiye bağlıydı. Çünkü ailenin babası John Poulos bir psikolojik istismarcı ve kontrolcüydü. John'un kontrolcü doğası karısı Ashley'e bir süredir çok zarar veriyordu. Ashley yıllardır korku ve psikolojik esaret içinde yaşıyordu ve Ashley nihayet
2021 yılında kocası John'a boşanma davası açtı ve ayrıldılar. Fakat bu boşanmanın resmi olarak karar verilmesinden hemen önce John çok öfkelenmişti ve hukuki boşluklardan faydalanmayı biliyordu. Acısını çıkarmak istiyordu ve John ailesinin tüm mal varlığını bilinmeyen bir vakfa devretti. Çocuklarının ve karısının tüm hakkını tek seferde yok etmişti. Ve ardından John onları terk edecek, daha sonra Teksas'a yerleşecekti. Ancak John çok garip davranıyordu. Sanki sırtındaki bir yükten kurtulmuştu. John, Kıbrıs, Türkiye ve Ukrayna gibi çeşitli tatil bölgelerine giderek sürekli eğleniyordu ve lüks bir hayat yaşamaya başlamıştı. Bu vakitlerde aile mahkemesi John'un 3 çocuğunun nafakasını kesinleştirmeye çalışıyordu. Fakat John, Ocak 2021 yılında Wisconsin'den ayrıldı ve John, yargıcın kararına karşı çıkarak çocuklarına hukuki olarak nafaka ödemeyi reddetti. Boşanma olayları böylece çok karmaşık bir hale gelmişti. Ve ayrıca John, mahkemeye kendisinin resmi olarak artık özgür bir birey olduğunu ileri sürerek yasal boşluklardan yararlanmaya çalışıyor, ailesinden resmen kurtulmaya çalışıyordu. O, sembol haline gelmiş ailenin babasını kimse tanıyamıyordu. John'a nafaka davası açan onun karısı Ashley'di. Mahkemedeki avukat ücretlerinin büyük çoğunluğunu da Ashley karşılamıştı. John, ailesinin yanında olması gerekirken onlara resmen cephe almış ve maddi manevi zarar vermeye başlamıştı. Ve bu vakitten sonra John, çevresi tarafından son defa görüldü. Fakat karısının bu sıralarda bilmediği bir şey vardı. John, boşanma davalarının ilk anlarından beri çoktan başka yere, Meksika'ya taşınmış ve oradaysa gizli bir aşk yaşamaya başlayacaktı. Tarihler 2022 yılının Nisan ayını gösterdiğinde John, popüler flört uygulaması olan Tinder'da 21 yaşındaki Kolombiyalı Valentina Tres Palacios ile tanıştı. Valentina, Kolombiya'nın başkentinde popüler bir DJ'ydi. Valentina, küçük yaşlardan beri DJ'lik yapmaya başlamış, 21 yaşına geldiğinde ise Bogota'nın gece hayatının popüler bir ismi haline gelmişti. Genç kadın, reggaeton ve garage gibi Latin müzikleri konusunda uzmanlaşmış, en iyi kulüplerde DJ'lik yapmaya başlamıştı. Ve hatta Valentina, 2019 yılında Kolombiya Dans Ödülleri dalında yılın DJ'yi seçilmişti. John, Valentina'ya aşık olmuştu. John, Valentina'yı yakından tanımak için tüm masraflarını karşılayarak lüks bir tatil için onu Meksika Cancun'a davet etti. İkili burada iyice yakınlaşmaya başladı ve hatta ikili aralarındaki bu ilişkiyi resmiyete dökme planlarına bile başlamıştı. Valentina bazı zamanlar aile evine Bogota'ya dönüyordu. John ise onunla ilişkiye başladıktan sonra onu görmek için sık sık Bogota'ya gidiyor, birlikte vakit geçiriyordu. John, Valentina'yı maddi değeri yüksek hediyelere boğmaya başladı. Bu paranın kaynağı bilinmese de John'un Valentina'dan etkilendiği açıktı. Bundan birkaç ay sonra John, yaptığı gezileri sırasında Valentina'ya evlenme teklifi etti. Buna ilişkin olarak John, evlenme teklifini ve yeni ilişkisini Twitter hesabında duyurdu. Takipçilerinin sorularının ardından John, 17 Aralık'ta boşanma olaylarını ve ardında acımasızca bıraktığı 3 çocuğunu umursamayarak ve onu tanıyanlara meydan okur gibi bencilce mutluluğunu paylaşıyordu. Ve sözleri şöyleydi: Kolombiyalı bir kadını onunla tanışmadan tatile davet ettim. Şimdi ise evleniyoruz. Bu fotoğrafa ilk bakıldığında imrenilecek bir romantizm görseli gibi gelebilir. Fakat işin aslı bambaşkaydı. Çünkü bu fotoğraftan yalnızca haftalar sonra bu sözde peri masalı John'un kendi elleriyle korkunç bir biçimde son bulacaktı. John Poulos, 19 Ocak 2023 tarihinde Valentina'nın yaşadığı yere Bogota'ya geldi. Planı, ertesi gün sevgilisi Valentina ile buraya yerleşip yeni bir sayfa açmaktı. John, Valentina'yı ikna etmek için ona şehir merkezinde bir daire satın aldığını söyledi. Fakat bu da bir başka yalandı. John, bu evi sadece kiralamıştı. Ve John'un karanlık tarafı bu yalandan sonra Valentina için baş göstermeye başlayacaktı.
Bu görüntüler, John ve Valentina çiftinin heyecanla o eve taşındığı tarihten yalnızca 2 gün sonrası. 22 Ocak 2023, sabah 10 sularında John, içi gereğinden fazla biçimde doldurulmuş, büyük ve etrafı örtülmüş bir bavul ile bir şey taşımaya çalışıyor. Fakat bu bavula dair bir analiz vardı. Bavul, bu eve ilk geldiği zamandan daha ağır gibiydi. Olayların bu denli korkunç bir seviyeye gelmesi için ne olmuş olabilir? Şimdi ise 2 gün önceye dönelim. John ve Valentina'nın yeni evlerine taşındığı ilk vakitlere. John, 20 Ocak 2023 tarihinde yeni kiraladığı gri renkli aracı ile Valentina'nın yanına taşınması için onu aile evinden almaya gitti. Valentina, yeni bir ilişkinin ve yeni bir evin heyecanıyla o daireye gidecekti. Görüntülerde de anlaşıldığı gibi başlarda her şey olumlu görünüyordu. İkili, buradaki güleç anlarından sonra Valentina'nın eşyalarını araca yükleyip akşama doğru 7:30 sularında rezidansa ulaştılar. Akşam saat 8 sularını gösterdiğinde ise John, Valentina ile birlikte elinde mavi bir bavul ile dairesine giriyorlardı. Çift daha sonraki 2 saati dairede geçirerek saat 21:46'da evden birlikte ayrıldı. Valentina DJ olduğu için yakınlardaki bir eğlence mekanında konserde sahne alacaktı. Ertesi gün yani 21'i 20'sine bağlayan bu gece John ona bu mekana kadar eşlik etti. İkili mekana sabaha doğru saat 2'den hemen önce ulaşmışlardı. Valentina burada yaklaşık 1 saat DJ'lik yaptıktan sonra John ile sabaha doğru saat 3 gibi mekandan ayrıldı. Yaklaşık 2 saat sonra saatler sabahın 5'i civarlarındaysa apartman dairelerine ulaştılar. 21 Ocak günü devam ederken saatler sabah suları. John ve Valentina'nın sahne almasından sonra geceden kalma yorgunlukları vardı ve ikili bugünün kalanını sakin geçirmek isteyip evde kaldılar. İkili sadece öğlen yemeği için kısa bir süreliğine dışarı çıkmışlardı ve özetle günün geri kalanında beraber evdelerdi. Fakat bir süre sonra tekrar dışarı çıktılar. Saatler akşam 22:43 sularını gösterdiğinde ise John ve Valentina dairelerine ulaşıyorlardı. Bu vakitlerde ise ilk bakıldığında hiçbir anormallik yoktu. Fakat dikkatli bakıldığında bu anlara dair garip bir şey vardı. Valentina John'u cep telefonuyla kayda almaya çalışıyordu. John ise sebebi bilinmez bir şekilde huysuz ve durgun görünüyordu. Ve bu anlar Valentina'nın son kez canlı olarak görüntülendiği anlardı. Ertesi sabah saat 10:01 suları. John garip bir şekilde 2 gün önce buraya taşınırken kullandığı mavi renkli bavulu dışarı çıkarıyordu. Fakat fark ettiyseniz tuhaf olan bir detay vardı. Mavi renkli olan bu bavul 2 gün önceki halinden çok daha ağır gibiydi. John bavulun etrafını battaniyeyle örtmüştü. Ve bunlara ek olarak bu anlarda bavul dışarı taşımaktaydı. John bavulun fermuar kısmını özenle kapatmaya çalışıyordu. Çünkü cesedin başı dışarıda olup battaniyeyle örtülmeye çalışılıyordu. John ise battaniyenin açılmaması için sık sık çaba gösteriyordu. 4 dakika sonra saatler 10:05 sularındaysa John rezidansın garajına inmiş, buradaysa kiralık aracına bu ağır bavulu yerleştiriyordu. Saatler sonrası. Los Cambalos mahallesi. Akşam vakitleri. 22 Ocak günü devam ederken Los Cambalos caddelerinde evsiz bir adam bir çöp konteynerini karıştırıyordu. Evsiz adam tesadüfen korkunç bir keşif yapmıştı. Mavi bir bavul içinde kafası dışarıda bariz şekilde belli olan bir kadın cesedi. Evsiz adam olağan endişesiyle Kolombiya Los Cambalos polisini aradı. Bu ihbardan hemen sonra polisler olay yerine geldi ve bu cesedi derhal doğruladılar. Ceset 21 yaşındaki Kolombiyalı DJ Valentina Tres Palacios'a aitti. Valentina'nın cesedinin büyük bölümünde morluklar söz konusuydu ve kafatasına ciddi şekilde darbe almıştı. Cinayetin öfke kaynaklı fiziksel saldırı olduğu açıktı. Polisler kısa süre içerisinde bu vakadaki detaylara ulaştı. Dedektifler ufak çaplı bir araştırmayla Valentina'nın son görüştüğü kişinin ve baş şüphelinin
John Poulos olduğunu biliyordu. Dedektifler ayrıca John'un pasaportunun aktif olarak kullanıldığını fark etmişlerdi ve bu sebeple dedektifler John'un cinayetten sonraki yakın zamanlarda kaçabileceği ihtimalinin de farkındalardı. Kolombiya polisi, John'un uçakla kaçışını engellemek için ona resmi olarak uçuş yasağı koydu ve ekipler derhal Bogota havaalanında aramalara başladı. Ekipler bu havaalanına gittiğinde ise çok geç kalmışlardı. Çünkü John Poulos, Kolombiya'yı çoktan terk etmişti. John, 22 Ocak akşama doğru saat 4:32 sularında Bogota havaalanına ulaşmış, en yakın uçuşu olan Panama'ya bir bilet almıştı ve Panama'ya kaçmıştı. Fakat John'un asıl planı bu değildi. John, Panama'ya kaçmasına rağmen aslında tam olarak kurtulmadığını biliyordu. Çünkü onun asıl planı Kolombiya hükümetiyle adli hukuki anlaşması olmayan bir ülkeye kaçmaktı. Diğer deyişle John, uluslararası manada suçlu iadesi takası yapılmayan bir ülkeye kaçmak istiyordu. John bu sebeple hala Panama havaalanındaydı. Fakat polisler için her dakika, hatta her saniye çok değerliydi. Dedektifler bu sıralarda önemli bir bilgiye ulaşmıştı. Kolombiya polisi, John Poulos'un hala Panama havaalanında olduğunu öğrenmişti. Ve John, asıl planını gerçekleştirmek için buradan İstanbul'a, İstanbul'dan Karadağ'a aktarmalı bir uçak bileti almıştı. Durumun aciliyetinin farkına varan Kolombiyalı yetkililer, Poulos'un Karadağ'a uçup tamamen ellerinden kaçmadan önce onun yolunu kesmeyi umarak, John'un İstanbul'dan Karadağ'a ulaşması durumunda hukuki olarak iadesi yapılmayacak, böylece Poulos kurtulacaktı. Ekipler bunu biliyordu. Kolombiya polis ekipleri, Panama'daki havaalanı kolluk kuvvetleriyle hızlı bir şekilde bir temasa geçti. Ve polisler gerçekten şanslıydı. Çok şanslıydı. Çünkü John Poulos, Panama'dan İstanbul'a uçmadan dakikalar önce uçağa binmek üzereyken yakalanmıştı. Ve Panama havaalanı kolluk kuvvetleri ve polisleri onu derhal tutuklayıp Kolombiya'ya geri gönderdi. Koşuşturmaların ardından John Poulos yakalanmıştı. Ve Poulos yine yeniden Kolombiya topraklarındaydı. Kolombiya polisi derhal John'u sorgulamaya başladı. Dedektifler John'u bariz bir şekilde kadın katili şeklinde suçladılar. John ise anlamsız bir şekilde kendisinin suçsuz oluşunu belirtmeye başlamıştı. Söylemeye gerek yoktur ki polisler onun bu sözlerine inanmıyordu. Dedektifler John'un önceki ilişkisindeki tavırlarını ve psikolojik profilini çoktan çıkartmıştı. John, karısı öncelik olmak üzere nadiren de olsa o zorba, kontrol takıntısı, istismarcı ve agresif tarafını gösterirdi. Ve dedektifler ona bu konulara değinerek psikolojik baskı yapmaya başladı. John Poulos bu baskılardan sonra her şeyi itiraf etmeye başladı. John, sevgilisi Valentina'yı her şeyiyle kıskandığını, diğer erkeklerin ona bakmasından, onunla konuşmasından ve Valentina DJ'lik yaparken gözlerin onun üzerinde olmasından sürekli rahatsızlık duyduğunu söylüyordu. John, Valentina ile ilişki yaşadığı sürede bazı zamanlar farklı ülkelere giderdi. Valentina yalnız kalırdı, John ise Valentina'dan ayrı kaldığı vakitlerin tamamında kıskançlığından ötürü Valentina'ya dair her şeyi bilmek isterdi. Ve hatta John'un bu takıntılı tavırları bir dedektif tutup sevgilisi Valentina'yı gizlice izlettirmeye kadar ilerlemişti. Fakat John bunlarla bile sınırlı kalmadı. John Poulos sürekli Valentina'nın sosyal medya hesaplarını, telefonundaki mesajlaşma, arama geçmişini bile gizlice incelerdi. Savcılık bu cinayetin nedenini ise yine John'un kıskançlık ve kontrolcülük krizlerine bağlıyordu. Ve olay ise şöyle gerçekleşmişti. 21 Ocağı 22'ye bağlayan o gece sularında ikili, dışarıdan dairelerine geldikten saatler sonra gece yarısında John ve Valentina tartışmaya başladı. Ve yine kıskançlık krizlerine giren John, Valentina'ya "Hayatında gizli bir ilişki mi var?" diye öfkeli sorular sormaya başladı. Valentina ise olanlara anlam verememiş, garip hissiyat içerisindeydi. Valentina'nın sessizlik içinde kaldığını gören John, daha fazla sinirlenmeye başladı. Haklı olduğunu düşünüyordu ve ona tüm gücüyle saldırdı. John, Valentina'nın bedenine neredeyse her bölgesine vuruyordu. John, en son onun kafatasına ciddi bir darbede bulundu. Valentina bu vakitlerde bilincini kaybetti. Fakat hala hayattaydı. John, Valentina'nın hayatına son vermek için daha sonra onu boğmaya başladı. Maalesef Valentina artık bu vakitlerde son nefesini verdi. John ise bu gece saatler boyunca bu cesedi saklama planlarına başladı. Ve aklına o şeytani bavul fikri geldi. Ve John tüm kanıtları gizlemek için onun cesedini 2 gün önce bu daire taşınırken kullanmış olduğu o mavi bavula yükledi. Saatler sabah 10 sularını gösterdiğinde ise cesedin olduğu bu bavulu kiralık aracına yüklemeye başladı. Sonra arabasıyla gezinmeye başladı. John bu vakitlerde çeşitli mahalleleri gezdi ve daha sonra Los Cambulos bölgesine ulaşarak Valentina'nın cesedini bir çöp konteynerine attı. Ve sonra vakit kaybetmeden
ülkeden kaçma planları yapmaya başladı. Sonrası ise malum. Los Cambanos'taki evsiz bir adam bu cesedi keşfetti ve derhal polise ihbarda bulundu. Ve John sonraki vakitlerde İstanbul'dan Karadağ aktarmalı uçuşuna dakikalar kala yakalandı. O evsiz adam Valentina'nın cesedini görmeseydi ya da polise biraz daha geç ihbarda bulunsaydı John belki de güvenli bir ülkeye kaçıp kurtulmuştu. Belki de İstanbul'da bir kadını cinayete kurban edip daha sonra Karadağ'a kaçacaktı. İhtimaller arasında bunlar da vardı. Fakat bu gibi ihtimallerin haricinde gerçek olan John Poulos'un son derece öfke kontrol problemleri yaşayan tehlikeli biri olduğuydu. Maalesef bu vakadaki sansasyonel olaylar sadece kadın cinayetiyle sınırlı değil. Kolombiya veya benzeri ülkelerde kadın cinayetlerine karşı verilen yargı kararları. Çünkü Kolombiya'da kadın cinayetleri 40 yıl ile cezalandırılıyor. Bu konudaki ortalama istatistik değerleri bu şekilde. Amerika'da ise böyle bir hukuki tutum yok. Katil John Poulos her ne kadar Amerikan vatandaşı olsa da vaka Kolombiya'da geçtiği için maalesef ve muhtemelen en fazla 40 sene ile cezalandırılacak. Ve hatta John Poulos bu tatsız gelişmelerin haricinde karısı Ashley ile boşanma olaylarında da yaptığı gibi yine yeniden hukuki boşluklardan yararlanmaya çalışıyordu. Polis ekiplerinin ve mahkeme üyelerinin karşısında adeta umursamaz bir tilki vardı. John, hukuki konularda boşluklardan faydalanmaya çalışıp sinsilik yapmaya çalışsa da yapmaya yeltendikleri anlamsızdı. Çünkü John Poulos, suçlamalardan kaçınmak için polisin kendisini ilk tutukladığı vakitlerde Kolombiya İspanyolcası dilini bilmediğini, Kolombiya polisinin kendisine söylediklerini anlamadığını ve o vakitlerde tercümanın da tutulmadığını söyleyerek adeta aptala oynamaya başlamıştı. John, aleyhindeki güçlü delillere rağmen kararlı bir şekilde masum olduğunu söylemeye devam ediyordu. Ve hatta John, Valentina'nın cinayetini bir zamanların dünyaca ünlü kötü şöhretli çete patronu olan Pablo Escobar'ın yönettiği fakat artık Kolombiya'da faaliyet göstermeyen bir kartel olan Medellin karteline yükleyecek kadar ileri gitti. Yani John, buradaki cinayet suçunu Escobar'ın kartel birliğine bağlıyordu. Bahanesi buydu. Vakanın savcıları ise onun suçlamaları ve vakadaki tüm olanların bilincinde olduğunu belirterek onu yalanladılar. Ve John Poulos'un en az 50 sene hapse mahkum edilmesi için bildiride bulunacaklarını söylediler. John Poulos vakasının mahkeme duruşmaları halen devam ediyor ve sonuçlanmış değil. Fakat önümüzdeki aylarda buna kesin bir nokta koyulması planlanıyor. Bu davaya dair bir gelişme olduğu takdirde sizleri bilgilendireceğim. Ben Conral. Bir sonraki soruşturmada görüşmek üzere. Bilinçli günler, bilinçli zihinler dileklerimle. Esen kalın. Cumhuriyet yeni ve sağlam esaslarıyla Türk milletini emin ve metin bir istikbale koyduğu kadar asıl fikirlerde ve ruhlarda yarattığı güvenlik itibariyle büsbütün yeni bir hayatın müjdecisi olmuştur.